إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وأما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. الرحمن على العرش استوى كما أخبر، وعلى الوجه الذي أراد، وبالمعنى الذي قال، وبالكيف الذي هو أعلم، وما قدروا الله حق قدره، والأرض جميعا قبضته يوم القيامة، والسماوات مطويات بيمينه، سبحانه وتعالى عما يشركون. وقالوا اتخذ الله ولدا، سبحانه بل له ما في السماوات والأرض، كل له قانتون، بديع السماوات والأرض، وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. لا ينام الله تبارك وتعالى ولا ينبغي له أن ينام. بيده القسط يرفع ويخفض، حجابه نور لو كشفه عن وجهه لأحرقت سبحات وجهه ما انتهى إليه بصره من خلقه، وقد انتهى بصره إلى كل شيء من خلقه. وله المثل الأعلى في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. وهو الذي إله في السماء وإله في الأرض، وهو العليم الحكيم. فالاستواء معقول، والكيف مجهول، والإيمان به واجب، والسؤال عنه بدعة، ومن الله رسالة، وعلى رسول البلاغ، وبعد. وعلينا التسليم والرضا. مجالس رمضانية، الجلسة الثانية. Alhamdulillahi, maremu xorona Alla tiga, o na mama, o na kufa, o na nuwari, o na barika saxundi. A neema xoron kamma, a da fonnan ciraxu, a da hinne, a da fasanŋuntaxu xoronŋo o kamma. Kubenu fankangan xora, haqqilun jakka baganden da. Kubenu gan gabannenun jatende, a do jatendano, a do jatendi fonun jatenden da. Ŋa sedene nanti, bati tunkanta, a do tonŋu batiye gan xawa, a ga nta ti Alla xoore, Rahmanun tunkan ga wurugi i larsi xooren kamma. Fofo nta fo xayi, gella tage honun xibarendi. Nan cede nanti fare Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a xe fare ɲani, a kome ɲani. A da xe farannaxun ŋa a da kiɲandi, xomi moxo be gan xawa. O wa sunxason taxun ŋa, Taxi hillandi. Axi, waxati ɲa hayi, a xoten ŋa ni. O haga kiɲe, sunxaso linŋo waxati. A haga kiɲe yugo xoro, i me hirindi waxati. A haga kiɲe, na yugun payi, i ga dagana na me toxo. Sunxason kiɲe, me samancame, a do me hirinde, a do gillen paxati. Alla ga kubenu xilli nanti rijal, dina ɲugo xoro, a do dina ɲaxarun xoro, o haga kiɲa waxati ŋa. Sunxaso, ke xasu barkinte. Alla ga da finu benu kahuma me ke xaso di axinu, o harni kuɲogonu a koni, kendi o na ro o darsun noxondi. Alla da finu kahuma me sunxason noxondi. Axinu sere be ga harati ke sunxaso di a ga na ɲa to anta haratini. Alla da hinu wara ke xaso noxondi. A ma dimu i me kappa me xaso di abada. Awa nti me xa kappa xaso yi abada. Xaso xa noxondi abada. Ke xaso bane a girinan cigi ti ke ŋa, أفضل الشهور عند الله. Xaso be ga n pasu xasun cuwa kiyani. O li katta Qur'ana ŋa ya ŋa o na haye Alla ga da kafinu benu ɲa ke xaso noxondi. Himpo hanan ni kanno. Alla ti: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Alla da ke xasuwa xere xere. Kitabe be ga n pasu Alla kitabun cuwa. Ken ŋa ni Qur'ana yi. Alla da yanqandi ke xasuwa noxondi. Ken ni bane. Fillandi. Xefare be ga n pasu xefarun cuwa. Fare Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alla da xefaran na wuntu indayi. Annabi ɲummaxu na tu indayi ke xasuwa di. Malikiyanu be ga n pasu malikiyanun cuwa. Ken ŋa ni الأمين جبريل روح القدس ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. Malikiya be ga n pasu malikiyanun cuwa Alla noqu. Alla da yanqandi ke xasuwa di katta faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam. Ken ɲa mani me axi sikko. Fillandi, naxatandi, Allah subhanahu wa ta'ala ti: إنا أنزلناه في ليلة القدر. Hi xoro hilli da me ɲi wuru bane noxondi. Qur'ana ni fi xore, Laylatul Qadri ni fi xore, ku su ɲa wuru bane noxondi sunxason di, karagandin ni Laylatul Qadr. Alla ga ti Laylatul Qadri be, خير من ألف شهر. An pasu wujune xaso, wujune xaso be Laylatul Qadri xa ga nta kun xa noxondi. Tancege do xasu naxati, a do bita dantanto Alla batte. Wuru bane ke, a wa hasono ken ɲi. Ken beti karagoy. Faren ti sallallahu alayhi wa sallam tumundi: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Sere be ga na sunxaso laga na sumu limanankaxu, a do jikke maxa duŋeye, a do jikke maxa tugade baraje Alla noxu, an junubu su ga dangi, Alla wa yanpana. Ɲerundi, Farenti sallallahu alayhi wa sallam, من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Sere be ga na sunxaso ŋurudun nafilanun dabari, limanankaxu do baraji munde jikke Alla noxu ŋa, hoho ga dangi an junubun di, Alla wa yanpana. Segundi, من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Sere be ga na Laylatul Qadri ŋuron cigi, limanankaxu a do baraji munde jikke maxa Alla noxu ŋa, hoho ga dangi an junubun di, Alla wa su yanpana. A ma ɲime de. Ghazwatu Badr. Badri gajaŋe. Alla da ɲa ke sunxaso wa noxon di. Jibril do malikanu ga yanqa bakka kammun di, na li annabi ɲimmen do sahabanun demana kafirunun xannen kutu bakkiya. Jibril ga ri faren ne sallallahu alaihi wasallam da tirindi nanti kannu nan ci habanu ku ho sirunga nan xota suya ti sahabanu be gunu ga tewe Badri gajaŋen ŋa. Awa ti har kammundi malikiyanu benu ga ra ga dema Badri kota, i yan paso Alla xa noqu malikiyanu cu. Kenne kabo. Fatuhu Makka. Makka maxa wase. Na Makka raga na kini farendi sahabanun ŋa sallallahu alaihi wasallam axi. An ga nta ken tu a ɲa ke sunxaso xoore ya noxondi. Kenni kabo. Tamundi. Farenti sallallahu alaihi wasallam, إذا دخل رمضان أو إذا جاء رمضان أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، sunxaso ŋa na ro, فتحت فيه أبواب الجنة. Alla wa arjanna folla xuncu ŋuɲini laxa banen tanu ŋa ni hibe ga texe. O do sunxaso ŋa kalla. Tammu do banandi. وغلقت أبواب النيران أو أبواب النار. Jahannaba holla xuncu wa texe laxa banen tanu ŋa ni hibe ga ŋuɲini o do sunxaso ŋa kalla. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Sinin xasun 12. Na arjanna ŋuɲi an ta texe sunxaso ɲani. Na jahannaba ŋuɲi, na jahannaba texe an ta ŋuɲini sunxaso ɲani. Aywa, 12ndi. وصفدت الشياطين أو مردة الشياطين. Setaninu benu ga soro ŋa lallankote ŋa, Alla wa sorono xaru ŋa na soro kaso ŋa o do sunxaso ŋa ɲemene inta walle. 13ndi. Kota su ga di Alla wa koman pakke xannen porono bakka jahannaba yimbe ŋa ni ɲa arjanna dunko ŋa. Axi. Ke su na ke sunxaso wa noxondi, ke ni nke tuwaxu buccinnen ga lege hibenu nga kati konno. Yon kendi, axi. O ri katta sunxaso ɲemeraxen ŋa. Fare Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Umma Aisha ti radiyallahu ta'ala anha hadisi sahanden noxondi. Tammu lagare. كان النبي صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره. Ku tammu lagaru benu haga kiniya wa joppene à partir de xumbane. A ti annabi ɲimme, A ɲi dudo xote be dabarini kuttammu lagaru di, a ma ɲa dabarini sunxason kutten di. Na wutu kota hana ŋa na lawara tampille ŋa hadise godi, Umm Aisha radiyallahu ta'ala anha. كان النبي صلى الله عليه وسلم يخلط 20 بنوم وقيام. An ŋari بالصلاة والنوم. 20 hana ke, tammu hananu ku hilli faaren ɲi sallallahu alaihi wasallam, a ɲi i ɲaxaminiya sallen do xenqo. Nxa ti, فإذا كان العشر شمر. Tammu lagare ŋa na ri ta, faare sallallahu alaihi wasallam a wi naxanin citini, وشد مئزره, a wa latono bakki yaxun ŋa, Alla batiyen xanne maxa. Dudo xotoyen paxati li, lampuntaxun paxati, ken daga. Axi, an jonkoyi Qur'ana yi, hara ga na ɲi, an ga dingiranu benu yi, Alla ga nta hokkitana no ŋa ni, kebe gelli a ga ɲaana maniya, kebe ga ɲaana itikafun ŋa. Sunnan ken ken niya faare sallallahu alaihi wasallam, a ɲi itikafu ɲa dabarini. Warni katta ken kiten ŋa. Annabi ɲimme sallallahu alaihi wasallam, a ɲi itikafun dabarini. Ken ga ni nan kuti bakka soron ŋa, na du kini Alla yi ti batiye. Ma sunxason tammu lagaren ga lage na ɲeme. A ɲi ken moxo di. Yo ken noxon di. O na tu nanti sunxaso ke de, a ɲeme waxati ŋa a kiɲe. Soro benu ga ɲi tini Allankome. Awa, Allankome ŋa hay telle de. Allankome, a ɲeme waxatin kiɲe. Soro benu ga ɲi kannayi, Allankome ŋa hay telle. Yo ken di, perdi ŋa toxo soro ɲa maxa, soro ku benu, i ga ma ɲi i duro xotono, e ke sunxaso noxon di. Sere be ga na ɲa likke ŋa, a wa ɲaana kamma likke ŋa ke. Wa sere be ga ma ɲa likke yi, a nta ɲaana dangani likke yi de. Yo ken noxon di, xorono naxanen cidi, ɲeme haqqati, ken ɲa ni linŋo haqqati ŋa, gelli sere be ga na raga, an ga na hamu. Alla dan ke xasu barkinte. Seren cunta xeerin kitana de, faaren ti sallallahu alaihi wasallam. Aywa, sere i mara liŋen ni koyi. Sere kebe an ga gemu a xeerin ŋa. Garama jigen ni koyi. Sere kebe an ga perdi. Ke sunxaso xoore xeerin ŋa. Axi, an do tirindi, an ken dinke, axi yigo a do axi yaxare. La Alla yirigi sunxason dangi hallen ke da an ken taxa sunxaso tana ŋa la de. A me wadi, ke ya hayin ke da an ken sunxaso lagaren ŋa. Na sunxaso tana ŋari. Allahu alam. Ken tuwaaxu ŋa Alla maxa. Na waran paxarendi nanti waga xallen ga na ri ŋindu do xotono. Ken ni lampunto. Kun diga moxo ɲi a do perdinto. I diga moxo ɲi. An ga kota be di, an xallen ni ken ɲi. Ken ga daga bakkan maxa, fontaxa maxa, maxa harati. العمر قصير والأيام تمضي. Wunnande hu. Kotanu ŋa dangini bi sur'a. Ti jowe ŋa. Xaso be o ga ɲi kanne, o ga ɲi kanne. Hay 20 lenki. Awa, o ga na kiɲe katta 20 ndo ɲeru ŋa, hammi be ga soro ŋa, sunxason jumen pammi he, salle ɲani haga ɲeme. Tono gumun tono, perdi nton perdi. Tonon po xoren ni sere be ga da Alla kita, an ga da Alla dungen kita, an ga da Alla yampayen kita, an ga da Alla xeerin kita, ke xaso noxondi. Perdinten ni sere be ke sunxaso xore gari, an ken junubu ma yampa, an ken ma kati yillene. Na setane nun toxo kaso ŋa. Jahannaba raqen texente, arjanna raqe muɲinte, an ken ma kati ho kitana axi. Sinen dankan kuteri tanke lawa ɲana sere. Fare ɲi do xotono. Sallallahu alayhi wa sallam. O ma Aisha ti hadisen noxondi. Nanti annabi ɲimme ŋa sallallahu alayhi wa sallam. A ɲi إذا دخل العشر شد مئزره. 10 lagare ŋa na kiɲe. A wala tono bakka yaxarun ŋa. وأحيا ليله. A na wuro ke suragana na ŋalindi, a nta xenxene. Fare ma ɲi xenxene. A nta su ɲana salle. Wuro ŋalinde a ɲana ti hinu dantanto. Qiyamul layl. Na wuron cigi. وقراءة القرآن. A do na Qur'ana xara. وكثرة الذكر. Na Allan finkonne ŋa bonni. وكثرة الدعاء والتضرع إلى الله. Na duwanŋe lagana gabondi. A do na laxaru xasen gabondi katta Allahu subhanahu wa ta'ala, axi yigo a do axi yaxare. Ken xa bane he, وأحيا الليل وأيقظ أهله, fare ɲi sallallahu alayhi wa sallam, a gi yaxun xa wullini, kudo i na maxa perdi, ke wuru xora barkinte be fare ŋa mundini sallallahu alayhi wa sallam. Axi maxa dunŋe ɲana Qur'ana xibaren di. Sunxaso ma men cunxaso an ken nta Qur'ana to a nta katene. On daga katta as-salafu salih rahimahumullahu ta'ala, كيف كانوا مع كتاب الله عز وجل. I kun ɲi kan moxo i do Qur'ana. Axi an be ra ga nta Qur'ana xaranŋa. A yugu manda yaxarinma. An ga kurde suwari ŋa de. Kudo an nan ka hitin kita. An ga kurde suwari ŋa de. Kudo an bire moxo laga sorono kafirinun noxun ŋa moxon be, kudo kafirinun laga xayinanda. An ga n duna kitana an cago ŋa. هل تفكرت جيدا؟ Yala an cimme siri. Nanti an ga na kiɲe Alla yin kundu. An ɲi an nta français mukku, walla an nta sahana, an cage français n cahana, an caga mukku. Qur'ana be ga ni Alla digamen ŋa. Axi an da mani dudo xotoye ɲa ken di na xara. Na tu. An payi, o kuma xara. O ra nta Qur'ana xaranŋa. Xa kota mbe an ga kiɲene Europe, ma an ga kiɲene Amérique, an nta anglais mukku. An nta français mukku. An nta chinois mukku. An nta koren xanne mukku. An nta espagnol mukku. Mais ku ga da wajibinda an kamma nanti Alla nta bireni kun jamanen kamma, manni kun xannen xara an na tu. An da tu nanti bire lanta sorono ŋa ma ku xannen xara ku jamanen ŋa, ku do nan katin duna kitana na sorondi. Aywa, an xa na laxara kitana kan moxo. Ke xabura be go duku, a do ke kalle be go duku. Yala humma axi, a yaguntar na Alla ga an nan cigi Alla jombe na xane, Alla wa français ŋa, Alla wa anglais ŋa, Alla wa espagnol ŋa, Alla wa xanne tanayi. An ga sarne Alla nta ku hohoyi, an nan kati ku tunu. An gillanta Qur'ana xara. Axi yigo, a do axi yaxare. Europe jamanu ŋa i ga pasene moxon be. Visa nu ga kitene ti killu benu yi. Gollu ga kitene ti killu benu yi. Kayitinu ga kitene ti killu benu yi. Axinu o witu de. Xa wo na tu nanti, إن الله كان عليكم رقيبا, Alla ni korosindaana ɲa wo su kamma. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. Alla ta ga na tu i ke Alla de. Ho ho nta ho xiya. Gelli kammu a do ŋiɲe. هو الذي صوركم في الأرحام كيف يشاء. A ken ŋa landa a ga sawra lemmaxu a ga manu furasen noxondi. Bati tunkanta do tonŋu batiye gan xawa, ken ŋa laga hede. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. Axi, maxa dunŋe an ga kumene Qur'ana yi. An ga kume Qur'ana yi. A xoy harangan taxari duna di. Waxati ma lele de. Na seren toxo birene ho ho ma daga nan piri, a wa an xama ho hiri de. Lenki Alla da finu nondi. An ga dudu xoto ɲaana na angilen xara linin kamma moxon be telehon ŋa. Xaranmoxonu lawan xaranŋundini linin kamma arabun xannen ŋa. Ma application nu ŋa di Alla ga ri no na araben famu. Maxa an nan jonkoy an dinan ŋa. Lenki lenki an ga na lahan dinan tunu, yugo a ga na ŋa, yaxare ɲa ga na ŋa. Duna dingira su yi, Alla wa an dina ke tunu. Ma a ga ma liŋa an da de. A ga na liŋa an da, Alla wa an dina ke, Alla wa tunu. Yo ken noxon di, i go kahu yaxare yi, maxa an du jamba, maxa an du nene, maxa an du perrindi. Giri. Hollaqi muyinten ni an nan tuubi. Hollaqi muyinten ni. Kebe ga daga nan toxo, an nan legay. Madama an ga birene. Ibn Kasir rahimahullahu taala da ke ɲa go, a ti wulaliŋintaxu Alla ga na mundi ti kome be, a na golle ya ɲaana i bire noxon di. Golli siren ŋa kebe ra ga ri ni a ga ra hobure su dabari a na ke ɲampa. A wun kutten noxon di hibe ga toxo Alla na ken xa surondi a danŋani a sire na kiɲe Alla yi. Faaren ti sallallahu alayhi wa sallam, كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Hadamarenmen cu hete xana ɲaani a ma timme. Nxa ti hete xanon posiren ni kannuwa. Sere be ga na ɲi an ga ra xatawun dabari, an ga sagenan palle. O wuru de, kara do France latu de, kara do Amérique latu, kara do Asie latu, a do Europe latu, a do Afrique centrale nu do Afrique australe nu latu. Nxa ke latoye do kille ke xotoye, o nta ken coro xannu muku. Ken mo taxundi o giri, o daga. O ra nta sahande yi, o di xanne ke, o da xaranmo ga sahana na tu. O ra ma ɲa konno gello ga konno jonŋa dunŋe wa soyinoyi. A mo toro, o to na haju ɲamundini. O daga. O di xannen xara. O da tu. O sage sehena di. O rawa sahandina di. O do yaqqun deŋe. O da lemmun cara kun dingiranu yi. Xa harsa de dina ke, o ti ya ken kontorono, ken konto hamini. An na tu nanti xeerin cuni mani xeeriya, ken ni sere be ga da Alla kita. Bonen cunu mani boneyi, ken ni sere be ga kome Alla yi. Ken ni ga da Bun Taymiya rahimahullahu ta'ala, i ga da ro kaso ŋa. I ga ta da nan ta wa kaso ŋa, a ti ke heti kasorante. A ti kasoranten ni sere be ga barti an do Alla naxa. I ken nta kasoyi de. I ke wa Alla fin konno i ga duna dingira su yi. Izan, alhamdulillah. Xorolli katta sere surunŋa, i do Qur'ana ga ɲi moxon be. كان الزهيري رحمه الله إذا دخل رمضان. Zuhayri ɲi tunka ŋa na hinne, a ke ɲi sunxaso ŋa na ro. يقول، a wa tini: إنما هو تلاوة القرآن. Sunxason ke ŋuti Qur'ana xaraŋe ɲa kamma. وإطعام الطعام، a do na miskine ɲigandi. وكان مالك رحمه الله تعالى، Imam Malik ɲi, Alla ga na hinne, إذا دخل رمضان، sunxaso ŋa na ro، ترك قراءة الحديث، a wa hadisen xaraŋen toxono, ومجالس العلم، a do nan taxu dingira ŋa na soron xaraŋundi, a wa ken cu sigindini, وأقبل على قراءة القرآن من المصحف، a wi jonkoyini Qur'ana xaraŋe ɲa yi, Qur'ana yimme kitabi deren noxondi. وكان قتادة رحمه الله تعالى، Qatada ɲi, Alla ga na hinne yi, يختم القرآن في كل سبع ليال دائما. Na toxo sunxaso heti de, koye su ga de a wa Qur'ana yanqani ta baane, ken ni sunxaso ga he. وفي رمضان، sunxaso ŋa na ri, في كل ثلاث، sunxaso ŋa na joppe bito sikki su ga di, a wa Qur'ana yanqandini. وفي العشر الأخير منه، tammu lagare ŋa na kiɲe ta, في كل ليلة، wuro su ga di a wa Qur'ana yanqandini ta baane. O do sunxaso ŋa ni xason kuttu ŋa, koye su ga di ta baane. Sunxaso ŋa na ri, wuru sikki su ga di na wutu kota hana na daga wara 20 bito wuru sikki su ga di. A Qur'ana ɲamana tammu lagare ŋa na kiɲe, wuro su ga di a wa Qur'ana yanqandini. Naam. Ken ŋa, ken ŋa alhala di, ken ɲi Qatada golle ɲi. وكان إبراهيم النخعي رحمه الله تعالى. Ibrahimu ɲi Naxi ganke ga ni, Allah subhanahu wa ta'ala ga na hinne yi, يختم القرآن في رمضان في كل ثلاث ليال. Sunxaso ŋa na joppe wuru sikki su ga di a ke ɲi Qur'ana ɲamana. وفي العشر الأواخر، tammu lagare ŋa, a ɲi mani dabarini, في كل ليلتين، wuru hilli su ga di a wa Qur'ana yanqandini. وكان الأسود رحمه الله تعالى، Aswadu ɲi, tunka ŋa na hinne, يقرأ القرآن كله في ليلتين في جميع الشهر. Xaso su ga di, sunxaso ni sunxaso he, wuru hilli su ga di, a ke ŋa Qur'ana yanqandini. هكذا كان سلفنا رحمهم الله تعالى مع كتاب الله عز وجل. I kun ɲi o sere suru benu ga dangi o kaane, i kun ɲi kunduwa do Alla kitaaben batte. O kuna kan moxo. Facebook, a do ku waxatinun cugutu. WhatsApp, a da waxatinun lagoyi. YouTube, a da waxatinun lagoyi. Twitter, a da waxatinun lagoyi. Instagram, Telegram, i da waxatinun lagoyi. Bal, o ku ga kebe seda o telehonun di lenki, o nta kemme seda Qur'ana di. Axi, waxatin giɲe o nan cage halle. O no naxanen citi. Sere be ga birene, harsa tanga maxa de. Xa hibenu ga karangana kungulli lenki, i ga kebe konno i watu. I ga kebe debarni i watu. Fare ɲi du doxotona warno itikafu ŋa, ke tammu lagare. A ga Laylatul Qadri kamma, a ga mundini, mi wa kitana. A ri hadisen noxondi, nanti fare sallallahu alayhi wa sallam, a da itikafun dabari, tammu hana Jibrilu ta dangana anga kebe munne anta kedi. A da dabari tammu hillandi ŋa Jibrilu ta anga kebe munne anta kedi, a ga ri tammu sikandi ŋa ta anga kebe munne Muhammadu a na kiyadi. Yo kiɲe no ma Aisha radiyallahu ta'ala anha. A ti, Allah faren da sallallahu alayhi wa sallam, a ta an da mani ŋari. Gella Allah ga ni ŋari jaga Laylatul Qadri ŋa, nan xawa na mani duwawu ko, a ti an nan ti, اللهم إنك عفو، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. Ayen kama ŋa Allah, an ke ɲani yampana ŋa, a ɲani tunka dere. Tunka honnan cire, an ga yampaye mulla, an na ɲampi maxa. Axi, a ri hadisen noxondi, عن أبي سعيد الخدري أن النبي صلى الله عليه وسلم اعتكف في العشر الأول من رمضان. Fare sallallahu alayhi wa sallam da itikafun dabari xaso bita tammundi hana ŋa, ثم اعتكف العشر الأوسط. A da itikafun dabari tammu naxa duganke ŋa, ثم قال إني أعتكف العشر الأول هذه الليلة، ثم أعتكف العشر الأوسط، ثم أتيت فقيل لي. A ti ke i ti wa itikafun dabarini ke tammu hanayi. I wa dabarini tammu naxa dunkanke, ken palle i ri, فقيل لي, i ti dangani, إنها في العشر الأواخر, nanti ga kebe mundini ken ŋa Laylatul Qadri ŋa, a na tammu lagare kiyadi. فمن أحب منكم أن يعتكف فليعتكف. Sere be ga na xanu i na itikafun dabari, a na dabari. Ken da koy nanti sunna ɲani. Fare sallallahu alayhi wa sallam itikafun dabari hadisi sante noxondi, maga fatini. Ken palle ya futa ɲa xu i xa da itikafun dabari a halle. Itikafun lanta ɲana miside di, juma ŋa nta sallini miside be di. A ɲana miside ya di, juman calle ŋa kitene miside be di. Na lato bakka soron ŋa, nan du kutu bakka soron ŋa, nan jongoyi. Allah subhanahu wa ta'ala batiyen bani. Bito 10 noxondi. O do soro kuna me kamma, o do soro kuna do me, sinen xasun 11. A do sun xaso ke 20 biton cu. Nan du raga bakka on korenŋa, nan du raga bakka soronŋa, nan du kini Allah bito 10. A me wari kun bito 10 na ɲa ndangani sine ŋuna lingintaxunŋa maxa wummu mancula lingintaxunŋa kalle ganan kita noxondi. Axi maxa xutungana xo a ɲimme kamma. An ga dingira miside gantano. An farlan callun dangi halle. Qur'ana wano. Nan calli wurondi kengano. Subhanallahi wa bihamdihi na gabondi. Astaghfirullah wa atubu ilayhi. Allahumma salli ala nabiyil ummi wa sallim. Ken xawana. An du doxoto. Ke wuru barkinte an ga na kita, katiye ŋa na ɲa ŋa. Aywa, alhamdulillah, a me wadi. An paga suro na xeerin kita, an ŋo ke muman noxondi. O do kallen naxa. Ma kalle ɲimme halle, Alla na yampan maxa. An taxa tora kitana de, axi. Yo, ken noxondi, xoron maxa dunŋe o ga ɲaana perrinto ŋa, ke xasu barkinte noxondi. Duna yimmen ta kitene, sere ga mi du doxoto. Alla ti, والذين جاهدوا فينا. Nanti, soro ku benu ga di yonkin gaja, na shetane gaja, na xonnon gaja, ni du kini ke Alla yi. Ni ke Alla batu mi gandungene. لنهدينهم سبلنا. A kuna ti moga da kanda o xeerin killen po gabenga. وإن الله لمع المحسنين. An na tu Alla kappi fisiri ɲaŋano ɲeyi. Fallan palle soro benu gi do doxotono nafilanga. Kunni gelli من المحسنين. Kumi gara farentirni صلى الله عليه وسلم, Jibril gara tirnanti, يا محمد، أخبرني عن الإحسان. Muhammadun xibari hisironta woni kebe, ati الإحسان. Hisironta ɲani أن تعبد الله, an na Alla batu, كأنك تراه, xo ma ɲaxi ŋa, فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Gellan ke ɲaxi ganta Alla yi, Alla ke ɲaxi ŋa ŋa. Yo kende axi. Xorno du doxoto. Seren ta birene ta hillo de. An ga daga kenke an daga. Laxara kota an ga kiɲe nimisi yere an taxa an cagandini. Iyo. O ku benu ga bire noxondi. O do garno kitten xini. Xoronangiri. O no naxanin citi. O na Alla batu ma Alla gandungene. Lalla. O ntaxa sunxaso tana ŋalla. Sunxaso ke kutten ga toxo bito ku 10 be yimme. Wugumen dangani holate hetiyo. Nxa wulloxenda holate ɲani. O do sere gabe da yerun dabari. I na minna yirigi. Inta yere. Waga waxana minna. Allahu alam. Ma wa kammundi. Ma wa ŋiɲe ŋure. O gana ro ŋiɲe ŋure. Sunxaso ŋa na ri no toxono ŋani. O tini hari yirigi sunxaso ŋa ni ɲi ŋiɲen kamma ŋa ɲi kebe dabarini ŋa tu. Awa wa ŋiɲen kamma de. O na preuve ko Yalla yi. A me wadi. O sunxason cu hay ke, o ntaxa sunxaso tana ŋalla ke halle. Alla ganna fame ɲana. Nke da xa kuncu kahumanten da. O na golli siren gabundi. Fonnan ciraxu sadaxan bakke. Suroye katta mare mundo sumpunga. Harsa xaso makara de. Gellanga harati xaso on joppade anga ma sukara jonkoro maro riti kattan cumpunga. Ha, xaso makara. Farendu doxoto ɲi ke tammulla gare de dinan ta hara joppadenga. Awa giri de. A me wadi an ken taxa sukara xobono sere da sunxaso tana yirigi xallenga he. A me wadi an ken taxa maro xobono sere tana da sunxaso dangi halle, ke sunxaso dangi halle. A me wadi an taxa sumu kuti tamare jonko walla katta sere tana ke sunxaso dangi halle. O do kiti xiɲe ngarni waxatin payi. Alla ganna fame ɲano da. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعلهما الوارث منا، وانصرنا على من عادانا. ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يرحمنا. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إنا نعوذ بك برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجآت نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.